Miya ni saroi habakso jora wo 47 Ambasa Karimongal VC Tuidopara hingma wo khrouhnoi khe ye mai ralai ye, houh wo mai ralai ye, habaksotma jora wo bsai khebu skang hingsao ja ha, bihih khebu kaireing yo ni manoi sa zai khe khna rao ni hing ye tongmo bai, nouhba ktor phai ye, kaireing yo mphang baisoingmo bai khe ye bung pho ksing sing ye, bung zaga wo no praing thanng ha, hing khe bung bo purthimbi no yak bera ye thanng ja ha. Bini mmung khe Kasirung Reang hing ou. Bini bsa khutham kaja ou. Keha khebu brouh souhplung ongthaih ja ya hing ye chung khna ou. Hing khe abo no thanng ye nairuh ja ha Ambasa ni Block President Pradip Kumar Reang, hing khe bini loge tongphi ou Zonal Chairman Premlal Molsom hing ou. Brang bini mmang no, abo thoinai ni mmang no thanng ye nairuhlai ja ha. Khammani, miya 5ta ba 5:30, chini 47 Ambasa constituency bising wo, Korimongol VC Tuidupara wo, chini bukhukjwk Kosirung Reang, bo hugo bwsai bai mai ralai ou. Hingkhe miya prai 5ta to 5:30 yang belai cyclone phaijak. Aphuru o hugo bo kisa mairokno jai jai kheyei nogo phainani. Aboni swkang bwsaino saka je, "Nwng thangsok di, ang o je gairing o mai tongmani, abono siyati kheyei range khai klangnai, nwng thangsok di," hinwi dagi phuro achomsa o cyclone phaimani bisingtwino buphang kotorma abo o gairing o kwlaikha, kwlaino jaga spot no langma cholangkha. Abo chwng khnaui tongwi maliya, aboni bagwi chwng 47 Ambasa ni wngwi, tai ang as a Dholai Zonal Chairman ni wngwi, borokni nukhungo, borokni je khadumani no, chwngbo khadujak, borokni last nairukmung nairukni chwng phailaijak. Oro uposthit tongo chini 47 Ambasa ni Block President, borom gwnang Pradip Kumar Reang, tai logi tongjak chini o Korimongol VC ni Vice Chairman, chini logi phaijak, tai o elakani kwbangma boni attiyo sojon rok last paithakni je nairukmung nairuknani bagwi chwng oro phaio, aboni khe belai belai kheno chwng khadujak, karon bwsabo khoroktham tongjao, khoroksa to mental, tei khoroksa chikinte, abo taklaino chini NG Para English Medium School o tabuk pori tongo, abo joto slai kusu, abo bumano bo je sak rumjak, bobo suti phaima bai khorok miliwi tabuk bumano nugwi mankha. Ongya khe to o cherai bo nugwi maya khamu. Ani bagwi chwng borokni logi tongo, sob somoi no borokni pase tongnai, tei borokni sarado ongphuru rogo bo chwng borokno ja mansa chubanani bagwi chwng tiyar wngjak.